Ham ham hi tin aw. Tuni a hin sermon thupi tak gen dingin ka hung kisingsa pua, study dan in tengthaw le hin uh ka nuam a. I chu kei hung kisingsakna dan ahi. Bible châng sim ding ahileh Samuel pakhatna bung 18. Samuel pakhatna bung 18, châng 3, châng 4 tawh châng 25 hi hung sim ing ka tin. Thuthung thak a sim ding, Korinth khatna bung 13 châng 4 kipat châng 8 kha pantu'n ei simpiak ta zia kha hung ngansia ing ka tin. Samuel pakhatna bung 18, châng 3 leh châng 4, pêk ah chun pêk 381na nuai ahi. Pêk 381na nuai ah Samuel pakhatna bung 18, châng 3 leh châng 4, Pathian thu hi ngaithai tiu. Jonathan in ama hinna tawh kibang hial ah David a lungsiat tâk ziakin a kiang in thuthung a siam tai. Jonathan in a puan âk âk lai a lip tha vak a, a gâlvan choi laite, a chemjam leh a thalpi tawh, a kawnggâk tawh David a pia tai. Châng 25 le hung sim ing ka. Châng 25. Ziaphatchun Saul in David kiang in zia gual hin va gen un: Lengpa'n a chanu man dingin a mêlmate chung ah phuba a lâkna dingin Philistinte zekvun 100 tilo ngal bangma dang a ngêk puai, va tiu in, ti'n a sawl kit a. Saul in David chu Philistinte khut ngei in thina leh a ti ziak ahi. Thuthung thak ah Korinth khatna bung 13 châng 4 pat châng 8 pantu'n ei simpiak kha ngansia hitin, Pathian thu i sim thâkte hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla. I thupi ding ua, i studyna ding ua, i thupi ding ua ka doi chu ahileh itsikna. Itsikna i ti diam, ahiloleh engsiatna i ti diam? Hi chu ei pau ah chun itsikna le kiti hi ziakin zia chu i thupi ding dan un koi hitin. Thupi ding pen a i lut masang in story khat vak gen masa leng. Mun khat ah hin mi pani hin lampi ki opposite ah hin dukan a bawl u. A dukan bawl uh chu kua zawk hin van a khawng tam zaw em ti kha dukan ngâkte ni kha, dukan neite ni kha a kientha zing u. Khatpa chun a lawipa sâng ah a khawt tam zawk ahileh, a khawng tam zawpa chun khawng tam lo zawpa chu musit tak kawm in a vak en a nuisan sek a. Tichun hun a mang u. Ahileh jan khat chu dukan lang khat ah dukan neipa mang ah chun vansawlchâk a va kilâk ta. Vansawlchâk chun, Bang a hem la doi? Hung bawlpiak ding ka hi, hung pe ding ka hi. La doi doi don in. Ahinla la dot dot chu la arriver pa khun a double ah a chan ding ahi, a ti piak ta. Ahileh a kingaitua vang vang a, tawp tawp ah chun, Ka mit lang khat ei sukthum piak in, a ti ta hi chu. Zia gual tiang ah chu itsikna kiti kha maw, a mit lang khat sukthum piak ding a ti kha bang ziak em tileh, arriver pa kha a chan chan kha double a chang ding ahi ziakin maw, ama a lang khat a sukthum leh chu arriver pa kha lang ni thum di ziang chu. Zia ding ah chun a don ahi a ti chu. Zia gual ah chu itsikna kiti hi chintawk neilo hileh kilawm in a um a. Ziaziak ah chun David leh Saul leh Jonathante kipat hin tamlo chan zil le hin uh ka nuam a. Itsikna ahiloleh thangsiatna, engsiatna kiti hi bang ahi diam i ti leh, chi thum in vak gen le hin, khatna chun comparison maw, kitekâkna a hung um tak leh zia hi um sek ahi. Dan ah khan Bible châng khan i sim puai leh le, Samuel pakhatna bung 18na sung hi a tângpi ah hung gen ding leh zia hi study deu ding i hiu ti chu ka vak genlat masat hian lang. Itsikna hung kipatna chu khatna chun comparison maw, kitekâkna ahi sek a. Châng 7 châng 8 kha sim leu chin, zia Samuel pakhatna bung 18na a background hi ahileh chu, Israelte mêlma do ding ah a um lai u, Philistinte tawh kido ding a um lai u, Philistinte mi hâtpa Goliath, ei pau ah chu Goliatha le i la ti sek uh kha, ama khan Israelte kha hung cho sek a, hung pawt un, hung kuan un, kei tawh kido ding, ka hung zaw ahileh ka suak ua la pan ding uh, lei zaw ahileh kei uh chu nang uh suak in pang ing kau, tia a cho sek hun kha ahi. Zia hun ah chun Israel sepaite kha a lau thei ma ma ziang ua. Hilele, David a pa'n a ute entha ding ah a sawl khan, zia thu kigen kha a het in a ngaithiam thei pua. Kua tabep ahi, zia zektanlo pa khun Pathian sepaite cho hem ti ah, ama David a va kuan ah a va zawna kha a background ahi ti kha a chawm lam ah ka vak gen hian lang. Châng 8 châng 9na haw kha, châng 7 châng 8 châng 9 haw kha sim to leu chin bang a kigen em i ti leh, David in Goliath, ei pau chu Goliatha i ti sek ua, Goliatha hung ting ka tin, a va zo a, Saul a kipâk ma ma ziang a. Hilele, gâl zo ah in lam ah a hung kit phat ua kha, châng 7 châng 8na kha i sim ahileh, numeite chun a la lopna'n zia gual in la kidawng to in a sau a, Saul in a sâng a sâng in a that in, David in a sîng a sîng in a that hi, ti in. Zia thugen uh chu Saul in a kipâkpi him him pua'n a lung a na ma ma. Ama chun, David in a sîngte la that ah, kei a sângte la that bep in a gen un, lenggam ei hun chu piak ding ahiloleh bang dang hita ding a hem, a ti tai. Comparison. David tawh Saul kha compare a hung kibawl ta, a lung a kim thei talo ahi. Zia chun David itsikna ahiloleh thangsiatna, engsiatna kha a hung nei pan ngal ahi ti i mu thei ahi. Mi kipâkna kipâkpi lo, mi lawtinna kipâkpi theilo ma, engsiatna lungthim pen khat phalo ma ma zing ahi dan zia tak chun mu ngal zing thei dingin a um a. Engsiatna kiti chu khatna chun comparison, kitekâkna um sekna um a, a panina chun desire ma, doina. Midangte lawtinna, midangte sepdawsa kha ei sepdawsa hi sak ut. Tuma lam in le sermon in khatvei ka la gen kha ta. Ei mite hindan chu Pathian lopina hi ding chu ut a ut zing hilele, Pathian lopina hi theina ding ah pan va la nuam um lo. Min pan a va lâk ua Pathian lopina ahi di tak leh chu, a zia hitu kha hi ut sekte a kihi khawk ma ma zing. I hilona pi hi utna, desire ma, i nei pen kha khawk ma ma, doi umlo ma ma zing kha hi sek ahi. David in gâl a va zawna ti ti, a mêlmate Philistinte a va zawna, a zamzâksakna chu Saul in chan gua, chan nuam. David lawtinna, David gâl va zawna kha kipâkpi lo ma, zia kha itsikna hung kipatna, engsiatna hung kipatna hi kit ahi. A pathumna ding ah chun, engsiatna kiti chu bang hem ti leh resentment i ti diam, ei pau ah chun thangtawmna, thangtawmna. Ahina tiang ah lungawi lo, haksatna a pum dim maw. Mihing ahina tiang ah lungawi lo phat phat leh haksatna'n a chuam sek ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun Saul hile bang gual hinkhua a mang em i ti ahileh, zia ni kipat ah chun lungmuanna, lungawina, kipâkna a nei thei talo ahi ti kha mu thei dingin a um ahi. A leh zia engsiatna ahiloleh zia itsikna hin bang ei law em? Itsikna i nei khâk ahileh ei bang ei law em ti kha pathum ma in vak gen to, chi thum ma in vak gen to kit le hin, a pakhatna ding ah chun, zia itsikna i nei khan eima kha ei suam, suam i ti tak leh chu robbing ma, i hina tiang ahiloleh i neisa tiang ah kha lungawina ei pe lo ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Hina tiang ah lungawi theilona kha itsiknate haw ziak hi sek ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Itsikna neite haw chun, mi eng eng ziangte haw chun lungawina a nei pua a. Zia lungawilona chu mi thangsiatna, itsikna i neina ziak khawm ahi ziakin zia chun ei suam ahi. A chawm lam in gen hitin, i neisa Pathian ei piak tiang, i hina tiang ah le kipâkna châng nei thei talo. Midangte tawh i relationship na tiang kha le ei suksiat piak, ei lâkpiakna lai ahi. I chanphat dante haw kha kigeldok theilo, midang itsik. Zia chun siatna nasa tak mai tawh a, Saul hinkhua i le sim leu chun, ziaziak ah chun thagau buak in a hung lua ta ahi ti châng 10na ka sim leu chun a kizik ahi. Itsikna zia tiang chu a tut ahi. Thagau buak bang ei law em ti a panina ding ah chun, zia itsikna chu a hung khang ahi. It grows maw, hung khang deu deu. Engsiatna chun bang a hem thil dang, engsiat ding dang a hung um be sak sek a. Zia chun thil gilo tak mai sepdaw theina maw, tualtha ngamna khop tiang a tut thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ziak chu i Bible kha sim leu chin, Saul in zia a itsikna, David a thangsiatna pen kha hung khang deu deu, hung khang deu deu ta ahi ziakin, a cheicha tawh bang ah kha David kha khaw den mai a tup a. Vêl ni lam hi attempt a bawl ahi ti kha i mu ahi. Zia bep chu hilo in, Kaina leh Abel chanchin kha le ngaitua leu chin maw, Kaina khan Abel a thangse ta, a itsik ta, a that ahi kha. Itsikna chun ei suam a, itsikna chu a hung khang a, thil se zaw sem sepdaw theina kichang sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A pathumna ding ah chun bang ei law em i ti ahileh, itsikna i hung nei tak leh thil a kisêl gu maw, ei lamkai ah a kisêl gu, hide something maw, doina tupna haw chu a kisêl gu sek a. Saul lungthim tak ah chun David chu thi leh Philistinte'n that leu ti a doi ziakin, David bang chu a kaisansak a, sepai hotu bang in a pansak a, gâldo haw in a sawlsak a. A lungthim tak chu David chu Philistinte'n that leu ti chu. Dan ei simna khan le, châng 25na ei simna khan leh a gen a, keima'n that lo leng le, keima khut in thi lo leh le, Philistinte khut bêk in thi na leh, ti a doina ziakin, a lungthim ah um lo, a lungthim tak ah um lo gual in na a sêm, a tawi ta ahi, ti kha ahi. Zia itsikna chun mihingte zia gual ah chun ei susia ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun Saul chun David chu a lau gu ma ma zing ta ahi. Kisel ahi chu, lau gu ma ma leh le a lau lo gual ah um ham ham. Zia gual hinkhua chu itsikna nei, Khristian itsikna nei hinkhua chu zia gual chu hi thei ahi ti chu i zildaw dingin doi um a, zia gual chu i hilo ding doi um ma ma zing ahi. Zia itsikna ahiloleh engsiatna kipat chu bangti suakchâk di ti kha i doi ahi ziakin zia Bible chângte chu i sim ahi zaw. Zia itsikna kipat chu bangti suakchâk di, bangti pawtdaw di i ti ahileh, dan a i simna khan Jonathan leh David hinkhua, David kikâl ah hin zil thei dingin a um a. Ngaitua leu chun hoi tak chan, ngaitua det det leu chun a story hi hun um sau hen lang, kisut be hen lang, detail deu in kigen leh chu emotional deu le gen thei ahi. I le lam chu le ka hung lut ka pua. David hung lawtin ding hi Saul sâng ah chu Jonathan hin a engsiat zawk thei ahi. A next king ding chu, Saul zaw ah leng hung hi ding chu Jonathan ahi. Hilele Jonathan in David a hepi a, a ti chu maw. Ama hinna tawh kibang hial in David a lungsiat tâk ziakin a kiang in thuthung a siam tai a ti chu. Zia engsiatna pat ah chu hung pawtdaw theina ding ah chun ma, hepina. Jonathan hin David ziak ah hin chân lian ma ma ding ahi. Hilele hepina khan ziate kha a zo ahi. Ma, itsikna, thangsiatna, lungthim siat ti ti, zia kipat chu hung pawtdaw theina ding ah step masa pen ding chu hepina ahi. Korinth khatna, bung 13 lam i simna khan, hepina chun a thangse puai a ti sa ma. Hepina chun a thangse puai a ti kha, a itsik puai a ti kha. A hepi a, ama hinna gual in a hepi ahi a kiti. A panina chun Jonathan chu a kisu-awng ahi. Jonathan chu a kisu-awng ahi. David dopsâng a um theina ding ah chun Jonathan chu a kisu-awng ahi. Dan ah i Sunday school i zil lai uh, Philippi bung 2 châng 8na lam haw kha tawh kituak in Jesu Khrista lungthim a etsak ahi ti, ti le hinle ti thei dingin a um ahi. Jonathan chu a kisu-awng ahi. Ngaitua leu chun i gen gual ah chun a chân nasa ma ma zing hilele a hepi a, a kisu-awng a, David chu a domsâng ahi. David lopi tak mai chawisâng ahi theina dingin Jonathan in thil pali a bawl a. Ziate chu bang ahi diam i ti ahileh, pakhatna chun dan ah i Bible châng simna, Samuel pakhatna bung 18 châng 3na ah khan a gen a, David tawh thuthung a siam uh ahi. A panina ding ah chun bang a bawl em, pali gen ding ihi. A puansil a la thai a ti chu. Zia chun etsak chu bang hem i ti leh, lal ahina ding chu a pe tha ngam ahi tina ahi chu. Lal chate, leng chate kivanna lâkthâk ah midang piak kiti chu amau hina, a leng hina ding uh, a lal hina ding uh piak tawh kibang ahi. Zia chu Jonathan in a bawl ahi. Lalchutna a chut ding a piak thâkna tawh kibang ahi. A pathumna ding ah chun a chemjam a pia hi a ti chu maw i simnau khan. Jonathan in a puannâk âk lai a lip tha vak a, a gâlvan choi laite, chemjam leh a thalpi tawh a kawnggâk tawh David a pe tai a ti chu châng 4na khan. A chemjam a pia a ti hin bang etsakna hem a ti i ti ahileh, thu ei pia'n, David kiang ah chun thu ei pia'n, nang ti dan dan ah um dingin ka kiman ahi, tina tawh kibang ahi. A palina ding ah chun Pathian in nang a hung têl hi ti ka mu ui, ti hi Jonathan mu dan, David a mu dan a la hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jonathan in ama leng ahi ding kha a ngêk lo ahi. Engsiatna, itsiatna ziakin Saul chu a hung kiniam hi hi, a hung kiniam hi hi. A ziak chu Saul chu a lung a na, David a muda a, ama chu Saul chu thagau bûk in a hung ve tha zing ta mai ahi. Zia chu engsiatna lungthim, thangsiatna lungthim nei a lau um dan i het ding un doi um ahi. Saul chun David chu ni vei hial tha a gua, hilele David chu a suakcha zel ahi. Saul chun David chu a thi thei khâk leh ti in, Saul chu a thi thei khâk leh ti in a kaisânsak a, dan a khan leh i gen tai. Zia bep chu hilo dingin, zia bep chu hilo in dan i simna lam kha en leu chin, a chanu Mikhal a kichênpisak gua, a masa zaw kha, a chanu lian zaw kha, midang tawh kichêngsa a kichênpisak gua, David a nuam pua. Ahinla, Mikhal a chanu neu zaw tawh, a chanu neu zaw in David chu a ngai hi ti, a lungsiat ma ma hi ti a het phat in lemchâng a sa. Zia chu thâng ah a pan ah, David chu Philistinte khut ah a thi thei khâk leh ti in, a chanu Mikhal chu tawh David chu a kichênsak ta, a kichênsak baw ta. David in, Kei kua ka hi, ka insung mite le kua ahi hem? Lengpa mâkpa hi ziang ding chu, ma, lengpa demand, mo man ahiloleh zi man chule pe zo ding ka hi hem ti kha David a la kikoina, kingailiam tak a la umna ahi. Saul in mi a sawl a, Mikhal tawh kichêng unla, bangma dowry, ma, ei pau le chu ei pu, zi man ding ah chun bangma dang ka ngêk puai. Philistinte zekvun 100, zia chule Philistinte khut ah chu David chu a va thi thei khâk leh ti a doina ziak a, a gen hi nalai chu. A huaisiat dan dan chu ma, Philistinte zekvun 100 bep ahi ka ngêk, zia chu ahileh ti in a va gensak ta. Ahileh David le a kipan a, a sepaite tawh a chia, 100 bep hilo in 200, ma, double in a hung chawi a, a zi man dingin Philistinte zekvun 200 a hung pia ahi. Saul lungthim chu David chu a zi man ding la a a chiana chu a hung thi khâk leh ti hi nalai chu ma. Zia chu Samuel pakhatna bung 18 châng 24 a pat 28 lam chan kha sim le chin uh a la kigen to ahi. Zia chu itsikna lungthim nei, mi lungthim sete umchan leh khanchan a nop lo ding dan i mu thei ahi ma. David ahileh chu kingainiam tak in a khawsa, pilvang tak in pil kiu chan a khawsa. David in Saul gitlonate, Saul phatlonate chu a lethuk ngailo ahi. Ziak a chun tu zingkâl hun ah hin ziate ka ti chu Saul leh David leh Jonathante a kipat ah hin itsikna, engsiatna i ti hi thil phalo tak ahi dan muchian thak i tin, engsiatna lungthim ahiloleh itsikna lungthimte paithai tin. Jonathan leh David kihepi gual in, Korinth khatna i simna lam gual ah, hepina chun a itsik puai, hepina chu a tawi mêlse puai, hepina chu ti a gen tote haw kha i lungthim ah nei thak in, Saul leh Jonathan gual ah kihepi tak ah, ahi ding dawl hisak ah, ma, lungawi tak ah um ah, David gual ah pil kiu cha khawsa ah, mi i chung ah thil phalo bawl gual leh bawlte haw le lethuk lo ah, Pathian tawh i kâl ah fel tak ah um ah, hinkhua i mat theina ding un, a thu tawmchai genteu chu Pa'n i hetthiam thei ding leh i chan chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka chênnau khawvel pha talo ma ma zing ka ti zing lai un, a phalo chu keihaw ka hi ua. Keihaw ka pha pua ka ti lai un le a phalo nuam ka um pua ua, ka lunggel uh a pha pua. Itsiknate, thangsiatna lungthimte haw ka nei sek ua, zia chun ka chênnau khawvel a suse gam ta. Tuni hin la kochuamte hi ka mimal chiat ua ei holimpi thak kit ah, Saul gual ah engsiatna, itsikna lungthim neilo dingin, zia chun ei suniam, ei suneu ahi, ei subuai ahi ti hethei ah, zia itsikna, thangsiatnate haw chu pai mang ah, David leh Jonathan a kihepi gual u, kihepi tak ah hinkhua mang ah, mite lawtinna, mite vangphatna kipâkpi a, hepina hinkhua mang to ah, thangsia lo ah, itsik lo ah hinkhua mang thei dingin la thagau in ei thuam in, kamau ei pui chiat in ti in, zia haw cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don.